Ирон классикон драматургимӕ нырыккон цӕстӕнгас. Ахӕм номимӕ режиссурӕйы лаборатори байгом уыдзӕн республикӕйы театралон архайджыты цӕдисы. Йӕ райрӕзтыл кусынц куыд профессионалон актертӕ, афтӕ хӕдахуыртӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй сты фынддӕсӕй, уыимӕ ма ӕхсӕз режиссеры. Се хсӕн театр театр-студи «Скит» разамонӕг Теблойты Лейла, Ирон театры режиссер Хъӕцмӕзты Ацӕмӕз, Уырыссаг театры актер Николаус Мавроматидис ӕмӕ Санкт-Петербургӕй режиссер Александра Тейнина. Театралон лаборатори байгом уыдзӕн хӕстӕг рӕстӕг, фыццаг равдыст уыдзӕн мартъи райдианы. Ныртӕккӕ кино ӕмӕ театры скъолайы бындурыл цӕуынц репетицитӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый дӕр, ӕмӕ равдыстытӕ уыдзысты куыд уырыссагау, афтӕ иронау дӕр. Драматургия нӕ махӕн у нӕ культурӕйы цӕджындз, уый махӕн у не вдисӕн. Махӕн, ома ӕппӕт ирон адӕмӕн, ирон ныхасӕн аргъ чи кӕны, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ уый махӕн уыди нӕ сӕйрагдӕр хъуыды райсын ирон драматургийы. Уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ме мкусджытӕ мемӕ сразы сты, ирон драматургийы кӕмӕн у сывӕрӕн, ахӕм режиссер у профессионал, уый у цӕджындз, ӕмӕ уыцы къахдзӕфмӕ хъуамӕ режиссер цӕттӕ уа. Ома, ӕз афтӕ зӕгъын, Шекспир уый у вдисӕн, Чехов уый дӕр у вдисӕн, фӕлӕ ирон классикӕ мӕнӕн куыд ирон адӕймагӕн, уый дӕр у вдисӕн.